slime tanpa lem atau boraks atau gula. Ini hasilnya. Kami bisa sebut ini lavender slime. Dan ini stretchy banget ya. Ya, stretchy banget. Kalau mau tahu caranya, let's get started. Bahan-bahan yang dibutuhkan adalah air. Ini airnya kami pakai air keran. Airnya sedikit aja ya. Ice clay. Bisa beli di Gramedia, harganya 30.000. Ini warnanya ungu ya. Ya, kita menjadi nyebutnya lavender slime. Sabun biore. Terakhir Dan biore. Ya, kalian bisa pakai sabun apa aja, yang penting cair ya. Ya, dan metalik. Ini ada wadah sama pengaduk. Let's get started. Pertama masukin dulu ya air claynya. Semua. Terserah mau berapa. Ya, terserah. Tapi Aku kan lagi. Jadi kita habisin aja ya ya semua. kita habisin semua. Dan ini sorry banget agak berisik di sini. Jadi Jadi banget ya guys kalau berisik nggak kedengeran. dan ini kita bersaudara ya. Bersaudara. Ya, air claynya kita semua. Oke, karena ini udah ada sedikit air, kita remes-remesin. Dan ini kita lupa ada airnya sedikit lagi. Oke, sambil ditekan-tekan ya. Kalau Dan- udah seperti ini, diaduknya kan sambil ditekan-tekan karena kami nggak punya spatula. Kami pakai sendok ya. Ini udah dikasih air, hasilnya kayak gini. Baru Ya. terakhir Jadi kita kayak kasih biru ya, tapi ini ungu. Kalau di kamera itu kayak biru-biru gitu. Nah, Kita kasih biore dikit-dikit dulu. Ya, dikit-dikit aja dulu ya. Baru diaduk sampai jadi slime. Iya. Dan kalau pakai sabun itu pastinya cepat. Coba Cepet itu banget ya. ya berawal. Aku atur sekarang. Diaduk sampai jadi slime. Maaf ya, ini lagi agak bertengkar. Enggak. Ya, kita kasih biore lagi. Dikit aja. Oh, makanya kakak. Nah, itu udah menjadi ya. Ini dikit lagi akan menjadi. Dan Dan ini ini hasilnya. udah hasilnya. Itu gelas sudah kosong. Udah, jangan lupa Terus di bisa- subscribe, like, comment.